Ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩmakwatĩanĩa na makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kũtwaĩsya maandamano kũlilikana Akenya ala maisye mathayũ maandamanonĩ ma kũleana na Finance Bill ya mwaka mũvĩtu. Maũtandĩthya maingĩ mekala me mavinge mũsyĩnĩ wa Mombasa, vala andamani meũkũlya silikalĩ kũĩva mĩsyĩ ĩla endwa moo makwie kana kũũmĩa kumana na maandamano asu. Angelina. Nĩ maandamano ala mambĩĩisye masaanĩ ma kĩoko vaa kauntinĩ ya Mombasa, ĩtina wa amũika kũkwatĩanĩa na athaithi kanisanĩ wa ACK Cathedral kũtwaĩsya mboya na kũlilikana amũika ala mooiwe kavindanĩ ka maandamano ma mwaka mũvĩtu maeleana na Finance Bill. Ĩtina wa mboya ii, amũika aa nĩmambĩĩsye maandamano kuma ngalĩko sya Pembe za Ndovu na kũthyũũka isionĩ mayendaa kĩvikĩĩe kũkwatĩkana kwa ala matiwe nĩ thayũ kavindanĩ kau. Go back home, Heavenly Father God, the way we came back today, Heavenly Father God. Let us all go back to our parents, Heavenly Father Lord, the way we came back, the way we came, Heavenly Father Lord. Dear God, remember our country, Heavenly Father God. We are before you, Heavenly Father God. We are on our prayers, we are on our wisdom. Ĩngĩ nĩmakũlya silikalĩ kũeka kwenda kũmasiĩĩa kavindanĩ kala makũtwaĩsya maandamano kũsukumĩsya moalyũku nĩkwĩthĩwa nĩ haki yoo kĩkatiba. O na wĩ o vo, maovisaa ma volisi nĩmalasimĩka kwĩkĩa nzeve ya tear gas kũvalany'a ala makũandamanaa kĩsionĩ kya ovisinĩ wa County Commissioner. Ile nguvu ya serikali na vile vile wale walinda usalama wataweza kuendelea kuheshimu katiba, kuweza kuwapa nafasi vijana na wananchi kufika pale street na kuendelea kukumbuka na kufanya makumbusho ya wale ambao walitangulia mbele za haki, kwa sababu kipengee cha 37 inatupa ruhusa kama wananchi kuweza kukuwa pamoja na kudemonstrate peaceably bila ya kutatiza mtu yeyote. O na wĩ o vo, maovisaa ma volisi nĩmamekĩa mbĩnĩ amwe ma amũika na ala makũandamanaa ĩtina wa kwambĩĩsya kũothothea nduuthĩ. Yu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ndamba nene ya nduka na viasala kauntinĩ ya Mombasa syĩ mbingĩ nĩ kumana na maandamano aa. Today is a declaration that today is a holiday in remembrance of all those who died and justice has not been done up to now. Hakuna shida, hakuna fujo. Vijana Gen Z hawataki fujo, wanataka kuomboleza wenzao. Lakini abduction, tumeambia alert, abduction imeanza Mombasa na jana mmoja amechukuliwa. Na tujue anytime, aitwa Chesoni. Chesoni. Amechukuliwa pale Splendid. Na tujue anytime from now, anybody, mmoja wetu pia atachukuliwa. Ningependa kusema sisi kama Gen Z, sisi ni wapenda amani, sisi tunapenda nchi yetu. Na sisi kama Wakenya tunasema ya kwamba tumejitoa leo kwa sababu ya damu iliyomwagika ya ndugu zetu. So tunasema serikali or the government not dictate for us how we are supposed to exercise our democratic right, right to peaceful assembly. So we want to tell the government, the state, that we are unbwogable and we are going to soldier on with the call for the justice. Let's call for the end of abduction, corruption and misuse of public funds. More power to the youth, more power. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.